Hambai no kok swngmani. Abo Dokhin Maharanipur ADC village ni gram panchayat, abo tabuk rang ni maya ni bagwi gerur khaiwi tala rijakha. Baksa manwi tang ta khe maya na baksa. Beng, beng go. Abal sina. Top ma kari nai bile bo. Acha, norok tini tam karonwi je panchayat gherao khaikha abo kisa sai khwna. Nok pamani kothor kwlaiwi nok pamani. O rang baksa mano baksa maya. Aboni bagwi chwng oro ma phai panchayat o. Hinkhe koi jona rok mankha na je? Borok sao je tabuk 207 jona list rohorjak khna hwnwi je tabuk GRS. Bo, boro chwng tei bagi khe boro chwng ang abo samiya ani thani list kwrwi. Ai, hingke abono chwng tak panchayat secretary no oro nango, BDO no oro nango. SDM no nango. SDM no bo nango. Mane aboni bagwi norok panchayat gherao khaikha ta na, rang khaibani bagwi. Khoroksa khoroksa borokni nok duita tinta kotha tongo ha. Borok thuna jaga porjonto se kwrwi, borok bo maya. Watwi season tabuk watwi phai, tini khwnano watwi phai, bo jaga thunai. Abono porsono khaio chwng. Panchayat secretary no, BDO no, tei SDM no. Nwng abai sabai le, takhuk rok, bukhuk rok. Nwng abai sabai de. Sabai di, joto no yak sabai di, hwnwi. Tangani chwng oro tini mutike phaina nang ba, hai. Kaisa kaisa ni borok tinta charta nok panai tong tongo, hai. Borok thuna si jaga kwrwi, bo jaga thunai. Sibir tongo, sibir tongo, phai khe borok rinai saka. Ta porjonto maya hwnkhe bai bukur manai abono sabai di. Hambai nono kok thaisa thainwi swngma bagwi tei koyekjono swnglainai. Acha. Acha, ani kok khwna bai khe kisa. Khoroksa kok sadi do, khoroksa kok sadi. Norok tini tam bagwi panchayat no gherao khailai? Chwng da, chwng khai, wngkha chwng sibil tongmani, chwng kunu mungsa phano manya, chwng magana tongthok khe sibilo, chini nok kwrwi huk kwrwi wngwi se chwng ma thango, o sibilo. Ma rinai chwng mo dabi khaimani jor chwng ma rinai. Aboni bagwi norok panchayat gherao khaikha ta na? Panchayat no gherao khailai yo.